Npauj, thov txim os, wb cov lus ntshe mus ua ke tsis tau. Tsis yog. Npauj, thov txim os, wb mus tsis tau ke. Npauj, thov txim os, cov lus wb hais tseg wb mus tsis tau ke. Es thov koj zam txim rau kuv thiab mog. Tom ntsej muag, tom ntsej muag ntawd mas ib hnub no los. Ob, tau hnub no tsis pom ntsej muag ntawd. Ob, tau tsis pom ntsej muag ntawd los. Ob, tau li hnub no tsis pom nws ib hnub los ntsej muag ntawd ntsej muag nkauj lub xav. Kuv tsis tau tham, kuv tsis tau tham koj hais. Tim xo no koj thiaj tham nkauj puas yog? Lub taub no cas tsis txawj loj tsuag los tej maj dej npuaj. Lub taub no cas tsis txawj loj tsuag los tej maj dej npuaj. Tib lo los mus deb. Tej koj nej tej teeb meem xwb, peb tej hluas no li cas na. Tej koj peb tsis paub na. Ua ntsuag mus nrog nrog lawv tus ntxhais ntawd nyob tub. Koj niam wb tsis. Tub, cas koj yuav tau li ko mas? Koj niam wb twb tsis pub koj tham lawv tus me ntxhais, koj pheej mus li no. Yuav nyiam mus qhov twg los mus li, yuav nyiam mus tuag qab zeb qab ca los tsis mob siab li os yom. Nkaus tsis tau tawm los. Nkaus tom sab tav muab qhov ncauj npog li no thiab nkaus tau sim xyaw xyaw nkaus thiab.